Hag a vez kontet gant Marcel Divanac'h. Ar vartoloded a oa é ober beskerzh e Bekonkerne. Un devezh ar sein 'oa bet mat, set ar vourzh a vartoloded 'n em lakaet da rouliñ da evañ banioù dre an ostalerioù. Antronoz, met 'oa deuet ar mare da vont er mor en-dro, e fae daou pe dri vartolod. Kaer 'oa e klask anezho, ne gae ket anezho. 'Barzh fin e lâr Perian ar mestr, 'benn a-raok e afomp er mor mod pe vod. Kentañ e kemer o c'honkar er bourzh ma failh hon-dez. Ha setu antronoz e tegouezh ar Perian hon aotrou Cheuc'h. Dilhad kaer warnañ, hon togad aveit e benn. C'hwi zo klask hon den da vont er mor, 'm eus klevet. Ya, ar Perian. Ha me zo kontant da vont ganeoc'h. Nemet Gwreg labour din da ober, pan-se e yelo an traoù da fall. Oh, ma ne fae ken dra deoc'h, pignit 'ba 'r vag ma c'hallan mont kuit. Dirapit gwazed, setu tout ar vartoloded da vrapañ war ar jordenn evit sevel an eor. Al leien da lae, setu tout ar vartoloded da gas al leien da lae. Terkit, setu tout ar vartoloded da stardañ an dresoù. Per Yann, war veilh, a selle dirazañ, evit kas ar vag 'maez ar porzh. Benn oa aet da greiz, Setu ma lavar an aotrou Cheuc'h lavar. Me garfe ar Perian 'vefe moenaet gwern ar vag hon disterbeien un tammig ret eo. Ha setu an aotrou da lammat da lae ar wern, da blantañ e zen enni, ha d'an traoñ, ha d'al lae, ha d'an traoñ, ha d'al lae. Amzer ober ur c'hwitelladenn 'voe moaien dizemutezet. Tro-war, tro-war, la Perian! Labour a c'houlas ar martolod tok c'hoazh. Me garfe Laperian 'vefe digaset chadenn ar vag da Lyon-Traezh, dreskiñ chadenn Ormond. Leun a ruz o do tout da eban dour-mor. Ha setu an den da gemer hor gourhed chadenn gant e zivrec'h da baseal anezhi mont d'an draezhenn Hag ur gourhedal, hag ur gourhedal! Daou vunut goude-se e Liontre, dres get chadenn Normand. Labour a c'houlz ar martolod cheuc'h c'hoazh. Per-Yann ar mestr 'vouie ket mui petra roiñ deomp da ober. Met e vousig bihan hag a oa war pont en e gichen Da lâr deomp e pleg e skouarn Eh, Per-Yann, lâr deomp da lak ar mor da baseal deus babourzh da stribourzh gant bae koad zo aze. Skarzh ar mor deus babourzh da stribourzh gant bae koad zo aze. Neuze e skrijas an den hag e lâras chañs 'peus bet out bet saveteet Gant ar vousig bihan. Pan-se e vijes bet daonet rak muiañ diaoul ha kerkent e tistage an taol paour-marc'h peogwir an diaoul e Breizh zo paour-marc'h dezhañ gant pont ar vag ken yeas ar strad. Hag an diaoul da derc'hout kuit en ur vogedenn c'hlas a flaerie eus mil paz. Per-Yann hag e vos a oa d'un dro war c'hoar an dour. Kavet o doe ur mell plankenn evit choukour anezho. 'Benn ar badailh-noz on bet saveteet gant ur vag eus ar Gelveneg a zeue da Boskonk-Kerne da vezañ fesket. Ha feil ha Per-Yann 'n ur lonkañ o jopin an kri. Biken mui, Annan, biken mui ne gemerin estrañjour bet war ma bark.